Yareel bo tam nu te retna nawle um a an ke refna adna. O teef yaqeen no ñaam te ñaam ba giñ a rokoox ba mos. O fi'angaan rek o ɗaay. Ndaa koy o jeg o tew o mbulum bo mbulma xet a jeg a wa mosna mangar a njaliid no usine ne. A nqesanga rek a nga' rew we rek a ndokoox toki ke rek a saq a siwo a ndeta marché bo ta miñ te laya den o leŋ ten a lay ee waaw rew we na inoora o Mbulume tama ndeta we de ndefitna laya den ee na marché ndeta te xar a mbi'ka te a ndug kay te a ino de keeke de i mbaagiran ino ye wax deg fa roog i nqeɗe roog o xes cooɗ o tew dépense keke kay me ga'anum o mbulum o ngeek nuun o mbaagu in o mbulum o leŋ xeskee maaga sutoox to watniro dépense of cooɗ no o teef wo de garanga xan o mat o xon ino kene andu de xes rek moocoox fa xalis of rek ñaaƴi soxla of o teef cooɗin dépense um waage jeg waage jeg. Roog nu feedna refee ndiig refee ƴiid refee dara o ñakanga xan o waaɗkin na nawle of te cooɗong o ino keeke ref aada in. Ken taxu o tew nu ga'oona ma a xan o bugin de a mosayo de. Nu nga'ee ngoor ke na inoorna meeke a ngara maaga njolooxiidna ma na nu nga'ta den. Waay o tew ka saqan o kiin a ga'angaan a bugin ndaa saq o tew xaƴin te siba taat lokook ke mosu lokook ke xa ñafaɗ a qend a jaɓ ɓeka leŋ ee fop we o tew jego jegiro tew faaxiro to roog bugirang. Ngoorgoorlooxyo rew tew a topatooxel ii de ndaa pour rek o tew oxe to attention bo o moof a fi'anga ne xeƴ ne naaganga muda o ref begax ne kikan ka geek o ga to o fi'ankino dara kam geekanu e a waaga jeg o tew bo foonan tig o fi'a o layin ee te geenoox o layin ee reta fi'anaam kaana me tig taxu te ñuf ndaa o ndoox oxe ɗaana ka ñaamoona fe ɗaana fuleer o gar koka begax ne ƴook ke rek na ndajitkan kiro tew a koom o fi'angaan we tew oxe bona bon a tolax a ɗareer yer we fop ino ngoor we ngoorgoorlooxyo teen o tew a damel it topatooxan a paax andiim dara koy ndaa ino mbin in gannaaw roog nu refu yaa maages a defa ma itam o leŋ oxe roog a janga te ref Duutaar fa Mbaabu awe iyo wene fop oxa jegeerna teen oxa refna faap mbaa o koor oxe rima o tew oxe mbaa o tew oxe rima o koor oxe kene laya dene tam nu kiina retna gari bo meeke o buganga te o waaɗan deno fop roog a taxa mbina fop oxa jegna ma tumaranke jege a rimange koor oxe o tew oxe rek o tew oxe rim o koor oxe kaaga ref ma o leŋ mooy ke waaga koy o kiin fi'in ka feleeroonga ñoowama waage jeg na ɗat rek te waagino commander a to fi'an o tooñanga koy wo o tew oxe it o ɓeerange ɗat roog fe futooxinanga xan layonge refiro ndiig topatooxi koor fo a ƴufa yii wo o ref mbind ne te ref na koɓale a ƴufa wo andiro ndax mbafaala waano dam te ƴufa a fokatira o gara a garanga o fi'na koy waago o tew nu andoona yee jega tig pelu no korof tigoo de o fadiid te ɓek o ɓay no poos ne sutin a cooɗong o ten a tigo mbaɗ no ɗek waagiran de toujours ten leya rew faax koy jegu wa ngarna mbina xaye fop maam den refu a ngesanga a ngar mbaldo bacan mbaldo bacan rew wa goor inoxanga toɓa den ma me na nu mbe'tu ba o yenge jege peɗat mais keek rek koy waaye yasam roga damta nuun roga mucla nuun na seytaane leŋ yit a yoqa teen koy ga'a nuuno we ga'oona i ndimna a njafe njafe xaye i mbatna nuun to tika nuun i njang i content na nuun roga ata nuun nu ndef elimaan elimaan koy ino jafe jafe. Ta yoqino andin, ga'a Eliman refe kana mat garin adnong o ɓisaam mana roog o lalama roog men fiyonga koy o tew a ñootanga eta Eliman, o kiina xon we eta Eliman. Ndiiki koy Eliman yaag koy xar i ndod tan waaseen kañ o ñootnin o waaɗo lakas. Kene ref ke andoona yee ten ref défaut in, ino seereer, jafe-jafe we ga'oona inoy ande role fe Eliman. Mais rek ref me andoona yee mene i siku nu ngoorgoorloox teen, nuno we andoona yee xa teɓ axe ndefan na we njangna, fat nu topatooxa den. Ga'a o paal wala o soos, Eliman ten tax a nqooxananiyo koy waage jeg no seereer. Te waageerna jeg no seereer koy, xaye mete refna o kiin a wañwanga, ba nu laye cung yo kiin oxa inoorna kama taan oxe nu ndodna Eliman fe, xan nu ndod tung yeeno tegar Eliman fe refna kama taan o ten na cungel ta nu ngeeku ken tama ref Eliman fe kay. Comme ka nu mbaga tiran o cooloxe andoona yee o ten a andu te refna saate fe na jul fe, a genooxanga na jaka fe te ga'in o xooytan o cungtan o siriñ oxa inooxna Kaolack. Mais nu ngore'e wi saate nuun a mbi'an faaxeer to yeno Eliman fe andoona yee o ten andun a jiite in, ndaa Eliman wareero gara meen o kiin a fadiid rek wo o ɓees we gari jiite koy waxey na erreur andiran wo andun wo na ga'an te refanang o coɗan o kiin te jiite in wexna problème ten. Fat nu nqaƴ ten rek ref ke andoona yee te wat a jafe-jafe. Jërëjëf ke andoona yee o ten fi'e me yaasam te moof bo taaw kaan maam ka o ngooɓin ke yiin wasaariin fop de no'tel ma mbina nan mbulum xaye me teefna oxe ka reta mais ka xatu mbin maak ne xeƴ mbina ndongene mena xatu a jooto a jooto a jooto mbulum taxu o leera ino njegun waga du njeg ten tax oxa simandena meek ndo waage dodoox me waag ke ref o yaasa tet rongeena we rek moƴna xa taana xa koy a ref ka. Yasam roga damta mbata nuun jam, mbato wodole, mbato sut fa ndiig ne, yasam ndiig ne gar fa jam. Anda o ndokores a cuqaan kena fepulana in fop.